Kumalawi kuno sikuzatheka. Ziko limene limaoneka ngati ndilaling'ono, koma zochitika za mkatimo munati muzifufuze mukhoza kukhumudwa. Ziko limene anthu amene amasangalala kwambiri ndi anthu olemera komanso amene amazitenga kuti ndi ophunzira. The DC President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene amangoyima pa chilungamo ndipo sinditengera chigawo, sindilankhulira zipani, ine ndimangoyima pa chilungamo ndipo palibe amene amandituma kuti ndizilankhula, ndimawalankhulira Amalawi mopanda dipo lina lililonse. Lero tili ndi nkhani zikuluzikulu. Lero tilowa ku nkhani ya anthu amene amapanga ngozi, amene akhala akupanga ngozi zaka zonsezi kuzafika lero, mavuto amene akukumana nawo anthuwo. Ena tikunena pano anapuwala, analumala, tikunena pano ena anamwalira, ena akuvutikabe pakana lero, ndipo chilungamo m'makhoti kuzera kwa apolisi, kuzera kwa maloya, kuzera kwa majaji chidakavutabe. Chinyengo kuno ku Malawi chili pasogolo. Komanso ndimulirira uja amachuda sapota wa chipani. Anthu achipani, anthu andale, amafuna anthu owasapota ikafika nthawi ya kampeni. Koma pamene kampeni yatha, anthu aja amaoneka ngati agalu. Koma tisanafike kumeneko, ndafuna ndikutengereni kuzomba, kumene kuli nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Boma komanso anthu ma individuals osiyanasiyana komanso ma cooperative osiyanasiyana akuyesesa kuzomba kuti achite conserve, abwezerese chilengedwe chimene chaonongedwa kwambiri kuzomba mountain, makamaka kuchawe. Koma chomvetsa chisoni kunena kuti ngakhale kuti a forest zone kumene koko mogwirizana ndi Chivunde Timber Cooperative akugwira ntchito yotamandika mogwirizana ndi apolisi, maefforts amene wawa akubwezeresedwa mbuyo ndi anthu amene ooneka kuti ndi ophunzira, anthu amene amaoneka ngati ndi oziwa za malamulo, anthu amene amazitenga kuti ndi olemera. Chomvetsa chisoni nchonena kuti akuzomba aku forest komanso apolisi akhala akugwira galimoto ina imene imapita kuphiri kumene kukuchawe ndi kumakadula mitengo ndi kumapanga matabwa ya munthu ina ndi lecture wapa Chancellor College. Ndipo galimoto imene yagwidwa maulendo opambana 4. Ulendo uwu wadzulo uwu yagwidwanso dzulo ngati 5. Koma nthawi zonse munthu amene lecture amene sitikufuna kumutchula zina dala amayimbira foni ku polisi ndi kumaopseza kuzera kwa andale. Motero kuti dzulonso galimoto imene BZ6469 yagwidwanso ndi matabwa, ndipo munyako wa ku Chancellor College yo akumayimbira kumaopseza Chivunde Timber Mira Cooperative komanso AOC akudomasi, komanso kuzera kwa anthu akuluakulu wa mboma. Ambomamo mkulu wina wa mboma akumayimbira mafoni kuzomba kumaopseza kunena kuti anthu amene wasiyeni, anthu amene wachite lirizi, galimoto yonse muyichiteso lirizi. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu okha osauka ndi amene amapezeka on the wrong side of the law, pomwe anthu olemera ophunzira ndi amene amachitidwa ulemu ndi kuwachita escort free ndi kumapanga zawo zimene angafune. Inu munati mupite kuzomba mukaone phiri la chawe imene laonongekera, simungakhulupirirenso kuti munthu ina wophunzira kwambiri amene ndi lecture, amene ali ni ma connections kuboma, kuzera kuboma la MCP komanso mboma iliri, akumayimba mafoni ndi kumaopseza kunena kuti galimoto aja ichite release. Andi galimoto yakhala ikumagwidwa andi malamulo amanena kuti malinga ndi Act of Parliament ya 2014 to 2019 tidachita pasi lamulo lonena kuti galimoto ikagwidwa ndi matabwa kapena makala imayenera kuti ikhale ayichite 4 feet izipita kuboma. Koma galimoto imene BZ6469 yofira munyako wa ku Chancellor College imene iyi yagwidwa ulendo ono wa 5, nthawi zonse kumabwera foni kuchokera kwa anthu andale, kuchokera ku area fete, kuchokera ku boma kaye boma ili la MCP
ndi imene yagwidwa kafolo akamene alowa DPP mu nkoyamba komanso kukuchokera mafoni kumeneko kubomako kuti galimoto imene ayichite release. M'Malawi muno zinthu zachilengedwe zikuwonongeka kopsa kuwonongeka. Ningakuwuzeni kunena kuti usiku lina muno muzachitika ngozi yopsa chifukwa kuzabwera mvula kuzabwera namondwe amene azakokolole olo town ya Zomba ija. Olo mukasika musi kupita pa Chilazulu pomba mukaona kuti mapiri ambiri amene amateteza Chilazulu pa boma paja alimidwa even Mundilande even Kubangwe mukaone mapiri ambiri olo kusochi alimidwa ku maboma likungoyang'ana a forest akungoyang'ana mupite mmachinjiri mukapeza mapiri ambiri elsewhere alimidwa chifukwa cha kandi overpopulation sindikudziwa koma malamulo alipo ndithu okhazikika oteteza zinthu zimenezi. Malemu Chilima adalankhulapo atapita kukayendera malo ena kusochi kunena kuti anthu asiye asamalime m'mapiri koma muona kuti mapiri a Chilazulu pano anatheratu onse munthu akukalima pamwamba even Kubangwe munthu ali pamwamba kumichiru anthu akumapita m'michiru muja ndikumalima. So zomvesa chisoni kunena kuti anthu amene timawatenga kuti ndi anthu ophunzira ma lectures amenenso ndi olemera kwambiri akuteteza akupereka chiopsezo kuzomba pamene akupitizira mchitidwe omadula mitengo ndikumapanga matabwa muphiriri chala chawe kuzomba kumene ma cooperatives ngati Chivunde cooperative komanso a forest ndi a police akugwira ntchito yotamandika kwambiri motero kuti mukamva kuti OC amene iwapa kudomasi amuchita transfer nkhani yake ndionena kuti akuteteza malamulo osamalira mitengo. Iyi ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri. Nkhani yayikulu yathu ya lero tiunikira zimene anthu opanga ngozi amene anachitidwa ngozi zosiyana akukumana nayo. Koma mwina tisanafike kumeneko ndafuna ndikutengereni kuja kumachedwa ku zipani zosiyana. Zipani za UTM, zipani za MCP, zipani za DPP, ndi zipani zonse zimene zili mnyumba imene ya malamulo ngati UDF awa akufuna kuachita suspend anthu awo chifukwa chonena choyima pa chilungamo komanso kusapota DPP. Anthu ambiri amene amasapota zipani akukumana ndi mavuto wopsa kwambiri. Anthu awa andale amafuna awa masupporters makamaka pa nthawi ya kampeni. Koma kampeni ija ikatha anthu ndikulowa mboma monga amene yalowera awa DPP ndiye kuti masupporters aja amakhala alibe ntchito zokuti aganizire kunena kuti tili ndi awa amachedwa ma governors makamaka ma district governors tiamvese amene wakukoma ma constituency governors amve kukoma ma supporters amve kukoma sizimathekayi kumangokhala sobano chididoma makonda anthu amene mwina akalimbana nawo anzawo waja nthawi ya kampeni ija zimakadabwisa kwambiri kunena kuti anthu amene akakutukwana niwe mwachisanzo a DPP mwatukwanidwa kwambiri ndi zipani ngati za MCP mwanyozedwa kwambiri anthu anu ena amenyedwa koma lero lino mukuchita daini ndi anthu omwewo zimakhala zomvesa chisoni kunena kuti kodi anthu awawa azipaniwa sikuti tu amafuna zambiri amangofuna recognition. Anthu amene waja munayenera akumawalemekeza muziziwa kunena kuti ngati muli ndi capital yanu ni ma supporters yanu koma lero ngati mwapasa chinthu ndi t-shirt ndi nsalu komanso mwina ndikuwagona azimayi amene amabwera kumeneko kumaza kusapota zipani zanu. Tikunena pano zipani zonse za muno Malawi ma monitors sanapasidwe ndalama ena anangolandira ma 10,000. Izi ndikunena tosakhala chipani chokha cha DPP cha UDF cha UTM chikakhala cha UTM chonde ma supporters ma monitors akumachita kumaimba phone daily ku DPP su mafoni daily anthu akudandaula kwambiri kunena kuti
anthu andale simukuwathandiza ma supporters yanu. Tikupempheni kunena kuti ngati munalonjeza ma supporters yanu kuti mwapasa ma 50,000 ma monitors, izi zimuwapangire. Izi ndi zimene zimapangisa kunena kuti nthawi yachisankho ma monitors asakhale wokhulupirika chifukwa simmawasamalira. Even olo mmene mwalowa mboma mukuti muwalembe anthu ntchito, simmafuna kuwalemba anthu ntchito, mmango olo kuwapasa business, ndi pamene mmathamanga kumatenga azibale anu, kumatenga ana alongo anu, kumatenga zibwenzi zanu ndi kumazilemba ntchito, malo mokuti muzisamalira aja amachedwa achipani. Kutero kundiye kuti tikunena pano mmene DPP yalowa mbomamu kuli makangano, miseche, maudani, iya ameneyo idhisi, ameneyo dhati. Munayenera kuti anthu inu mukhale pamozi ndi president wanu mmene wayambira muja, musamalire anthu. Komanso noti onere kusamalira anthu inu akuluakulu, muone mmene economy ya ziko imene ikuyendera. Nthawi ino tinanena kuti mukanayitana anthu a business, koma ayi ndithu anthu inu andale mmasunga so maudani kopsa. Mwayiwalira kunena kuti a business ndi amene akuchita run the economy, ndi engine ya economy ya ziko lino. Malo mokuti mwayitane amene wamukhale pamozi. Oyi ndithu maudani okhaokha kumakanenerana miseche kwa president. Izi zipangisa kuti ziko lino lizingonkerabe kusauka. So lero ndikulirira kwambiri ma supporters a ziko lino la Malawi kuchokera kunsanje pakana kuchitipa, osapota zipani zosiyana-siyana. Mukanadziwa kuti anthu ena amakhonza kudana pamizi, kudana chifukwa chokuti winayo ndi wa UDF, winayo ndi wa DPP, wina ndi wa MCP. Anthu amadana chifukwa chokonda mzipani zawo ngati mene ilili ngati Big Bullets ndi Mighty Wanderers. Anthu amakhoza kumadana, koma inuyo akuluakulu simmasamalira anthu anu. Kwacha sopano kuti muziasamalira anthu anu. Ngati nenaonapo mwinatu chipani chimene chinasamalirapo anthu, ndiye ndi cha UDF chinagula ngakhale magalimoto kuwapasa ma district governors. Lero kuli chu olokungwagulira njinga zimene kuti azingooneka kuti awa ndi a DPP, azimva kukoma. Iyayi mizimuso kumachita recognize kuti aziziwa kuti anthu ali mboma, koma ayi ndithu panomba mwatanganidwa, mufunanso muziatenga omwe aja anali ku MCP aja ndiye mwalowesese mutimo, mwalowese mu DPP. Izizi siku lina muzalira nazo chifukwa siwonse amene angabwere kuzalowa mu DPP ali anthu anu. Lero nkhani yathu yayikulu ndikulirira anthu amene anapanga ngozi zosiyana-siyana pa misewu yathu kapenanso iyayi makampani osiyana-siyana. Anthu ambiri akulira pakana lero no compensation. Komanso ngati anapasidwa compensation iyo, amapasidwa compensation iyo yonyenyeka chifukwa kuli chinyengo chachikulu chimene chimachitika ndi maloya a traffic, madokotala komanso kumakhoti. Anthu asakulandira ndithu chipepeso chokwanira chifukwa kumakhala ngati katero. Kuli katero imene munthu akapita kuchipatala kuja amayenera kuti ampase ma percentage amene mogwirizana ndi degree yakupwetekedwa kwake. Koma ayi ndithu kumalawi kuno anthu onse amene opanga ngozi ali pa mavuto. Ena anamwalira pa ngozi azibalira osanalandire ndalama. Kaye maloya, kuli maloya ena opanda umunthu amangowauza kuti ndalama sizinabwere, iyayi mukundivutisa, iyayi kesi yanu ndayisiya. Kodi munthu osauka akayambira pati kuti mumuthandizire? Ndikukondwera kwambiri inu anzikamanda komanso a Davis Njovu, ubale wanu umene ulipo inu ndi maloya ndi komanso makhoti. Mukukhala uchene ndi ma meetings yabwino ngati mene munali nawo posachedwa yochita strengthen the relationship between the judges and the lawyers. Ndi mitu yabwino kwambiri posachedwa paso mumapanga strategic plan. Munayeneranso kuti muzikambirana zakusauka kwa anthu, mavuto amene akukumana nawo anthu osiyana-siyana. Mukamakhala ma meeting mwanu muziziwa kunena kuti kunja kuno kuli maloya ena opanda chisoni, maloya ena achinyengo. Aliko maloya amene anabadwa ndi umunthu, amene amaziwa kuti iwo ndi Amalawi, even kuwayimirira Amalawi ajaulere. Koma most of the lawyers ndi makhruku, most of the judges ndi makhruku amene akupondereza anthu. Ndi amapita kukakumana ndi a traffic, kukakumana ndi madokotala, kukumana ndi maloya aja ndikuchita connive, ndikutulusa ndalama muzina la munthu amene mwina anachoka mwendo. Wina munthu wacho mwina sukuyenda bwino malinga ndi ngozi imene anapanga.
anthu amene ambiri akuzunzika muno Malawi chifukwa chilungamo chenicheni kulibe. Munayenera inu a president a Malawi Law Society komanso inuyo wamkulu wa majaji muno Malawi Rizini Mzikamanda, a very dignified person, a very disciplined person. Munayenera kuti muyang'ane kwambiri muone mu judicial system komanso inuyo Anjovu muyang'ane likhalidwe la maloya amene akuzunza anthu, even kuwayimirira anthu kuti mwina akuchita kiremu china chache ku kampani. Maloya ambiri akuwabera anthu amene wa ndalama osawapasa zokwanira pakana lero. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti munthu analuza m'bale wace, analuza mwana wace, ndiye mmakambakira munthu ameneyo anapanga ngoziyo. Terekeze mayi wina mwana wake amaphunzitsa ku Chansa College, anaphedwa kuphedwa munsewu umene wopita kuzomba. Tikunena pano nkhani imene ijayo chilungamo chake sichimaziwika, and munthu amene anamuphayo amakhala akupanga ngozi every year, koma mmapeza kuti a road traffic a polisi akumusiyabe osamulanda license chifukwa malamulo amanena kuti munthu amene akuyendesa galimoto koma kumangopha anthu, munthu amene akuyenera alandidwe license. Koma munthu amene anampha mwana wa amayi amene wawa lecture wa kuzomba, tikunena pano pa mayi amene iso akuzunzika kwambiri. Andi ngati anthu akuzunzika ena olemera, kuli bwanji osauka azatenge amizi amene sanapite ku skulu, saziwa za uloya, saziwa za malamulo. Munayenera kuti Amalawi muzikonda anthu anu, muzikonda dziko lanu, chifukwa Malawi muno muli mavuto ambiri amene akukumana ndi anthu amene anapanga ngozi. Bond Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.